Jotono lamsogo haino ani YouTube channel ni bisingtwi ang norokno nakarma sano, ang video rok damanliya, tamni hwnba ang time manliya, school o bo thangba time manliya, ani bagwi norokno nakarma sano. Ang tini norokni bagwi kok kaham tubui phaigo. Hwisong saisongni kok nirok khwnai naidi je ani video paiyasak. Phaidi chwng khwnalainai hikni kokno. O hik hwnjaknairok Subraini kok khwnama haino saisani kok khwnadi. Oro ang Bible poregwi kwbangmano nugo, kaham kaham kok tei chini swrwngthai kwbangmano tongo oro Bible o. Nirokni oro Bible tongkhe nirok porei naidi, nirok nuknai kaham samung nirok tangani bagwi bo nuknai tei borok kaham wngmani oro kok kaham kaham swijak kwbangmano tongo. Nirok Bible kwrwi hinkhe paigwi nalaidi, hakhe nirok poredi, oro kwbangmano nirokni life o kaham wngmani bagwi kok rok sajak, kok kaham kaham tongo. Phaidi chwng khwnalainai, o hik hwnjaknairok Subraini kok khwnama haino saisani kok khwnadi. Oro srai srai khe swijak tongo. Hik hwnjaknairok nirok, nirokni saisani kok khwnadi. Phaidi haino ang tak porephinai saini kokno. O sai hwnjaknairok Khristo bai sakno rwi mothano hamjakma haino norokbo hiksongno hamjakdi. Oro srai srai khe swijak tongo. Chwng lukurok chini takhuk bukhukrokno hamjaktwi hikno bo hamjakdi hwnwi oro swijak tongo. Teibo khwnalaidi nirok, omo twi khe sak sakno hamjakma haino sai hwnjaknairok hikno hamjakthai kwlaio. Srai srai khe swijak tongo oro. Nirok porei naidi, buchi naidi. Omo twi khe sak sakno hamjakma hai sai hwnjaknairok hikno hamjakthai kwlaio. Chwng sak sak hamjakma hai chini hikno bo hamjakthai kwlaio. Chini nukhungo, jotoni nukhungono buma bupharok hamjagwi nalaigo. Haiphano nukhungo kwchwng khlaigwi tongdi, hamjaklaigwi tongdi, walai sulai kwrwi khe tongdi, hinwi sama se oro. Nirokni nukhungo kwchang kwchang khe tongdi, koinene khe tongdi, bui bai kaham hwnjaknai na twi khe tongdi nirok. Nirokni sago nirok kaham wngkhe se, buma bupharok kaham wngkhe se, bwsa bwtwirokbo kaham wngnai. Nirokno uansuk naidi, nirok hamya samung ta khlaidi, teibo kwbangma borokno tongo. Twi kha thanglaimarok, oino bwrwi, oino chwlarok bai hamjak thangmarok, hwisong saisong nukhung kaisa wngphano baksa borok kwbangmano tongo o swngcharo. Nirok uansukdi, nirok swkang baireno nirok uansugwino hik sai songlaigwi nalaio, haiphano alka ta wnglaidi, belaino chaya abo. Nirok uansugwi nirokni bwsa bwtwirok bahai wngnai. O swngcharo to chwng thwi paila hinkhe chwng mungsano khlai manya. Thwiyakhe swkang kaham samung khlaigwi thangdi, hakhe nirok kaham samung tangwi thangla hinkhe buma bupharok bwsarokbo kahamno wng thangnai. Hikno hamjaknai borok bo sak sakno hamjago. Bole soino chwng sak sakno hamjaktwino hikno hamjakma kwlaio. Sak sakno naisrenai khoroksa phano kwrwi. Abo wngyai bo abo charwo nungrwo. Naidi, chwng uansukdi, sak sakno naisrenai kebo kwrwi. Chwng sak sak samung tanglaha hinkhe, hamya samung phano tanglaha hinkhe, chwng sak sakno ide naisre, chwng sak sakno ang samung tangya hin ide, ang samung kaham tangwi hinde uansuk, hamya samung tang phano, joto borokno hamya samung tang phano angno kaham hwnwi chongo. Ei main khe orono chaya. Nirok uansukdi, sai hwnjaknairok borok uansukdi, nirok tamo khlai, samung khlaiya kho swkang nirok uansugwi khlaidi. Teibo sai hwnjaknai borok belaino kotor nukhungo, borok bebakno khlai ma khlaio, borok nukhungni okra bugra se sai hwnjaknairok, nirok buchidi, hik hwnjaknairokbo bwsa saini kok nagwi koinene khe tongdi, kwchang kwchang wngnai, teibo hik hwnjaknai sai bai hwnjak khe nirok boni sai saini sai kuchuk kok kotor ta sadi, teibo kok kwbang kok ta salaidi, hwnwi tonglaidi, hai khe nirokni nukhungo kaham wngnai, teibo sai hwnjaknairokbo nirok lama koroya khe kaham khe tonglaidi, hai khe nirokni nukhung kaham wngnai. Ang tini nirokni bagwi video nukhung kaham khlai di hi banokma se, nukhungo chwng tamo nang boni bagwi ang kisisa kok sama se. Pari elembago hai hwnwi sama hai, omoni bagwino borokrok buma bupha bai kagwi bihik bai thansa wngnai, hakhe a kwnwi kaisa wngnai. Ao bole thikno chwng hik bai sai nalai khe age buma bupha bai tongwi phaimani kwnwi kaisa wngpaigo, buma bupha bai kago, nirokno uansukdi, ele bole thikno, nirok uansugwi samung khlaiwi nirok sak baithangno bachagwi chanai hwnwi nirok alka ma wngo. Nirok buchidi aphuru, nirok kaham wngdi. Teibo hai phano norokni bagwibo o kokno sai hwnjaknai sano hamjakma hai jotono hikno hamjakthai. Sai hwnjaknaino sak nangya ta wngdi, hik songbo buchidi. Phiya hik hwnjaknairok borok jotono saisano sak nangya ta wngdi. Oro kok srai srai khe swijak tongo. Nirokni saino nirok sak nangya ta wngdi. Ang nirokno koijao, nirok kaham khe tongdi, hik bai sai nirok kaham khe tongdi, nirok uansukdi, uansugwi samung khlaidi, nirok kaham hamya wngla hinkhe nirok bwsani bwskang walai suklai wngkhe bwsarokbo abono nugwino jero togwi haino wngnai. Nirok kaham wngdi, bwsano kaham bai phwrwngdi, bwsani bwskangrogo ta walaidi. Ang nirokno koijao jotono no je ani video nai tongnai rokno. Tinini video aswkno ani nirokni bagwi kok kaham tubuwi phaimani. Nirok teibo ang kok kaham sagwi mani bagwi nirok ano chuba di, nirok support khlai di aswkno.